モグラは羽村に使われる裏社会の殺し屋であった。その背後に潜む脅威が、ヤガミとカイトに松金との決別を迫り、二人は後戻りのできない道へ足を踏み出していく。やがて黒幕として浮かび上がったその名は、アドデック9開発者の一人、ショーの幼児だった。 Hello and welcome back. This is Queen 3210 and suspicions confirmed, sort of, that Shono may potentially be the mole, which I've been saying all along. Kido, I'm definitely convinced, is also involved because he's trying to cover for Shono, but he might even be the go-between, like the one who kind of like communicates to Shono or whatever. That might be a stretch, but who knows? Either way, he's still shifty, and he's still evil. But, most importantly, Kaito and Yagami were kind of involved in an explosion, and managed, for the most part, to get out unscathed. Not sure how physics works, but hey, they are alive, and that's all that matters. And, judging by the title of this episode, or chapter, rather, I think it's safe to assume that we are about to finally get some answers. So let's jump in. And oh, what a miracle it was.地下に隠されていた違法な賭場から数回にわたって爆発がありました。これがなんと手榴弾によるものだったというのです。しかし現場に警察や消防が駆けつけた時にはすでにもぬけの殻でした。Hell yeah, they were。暴力団同士の抗争が記憶に新しいカムロ町で一体何が始まろうとしているのか。なんか夕べは大変だったんですね。いや、no shit。 それでも久々に羽村の顔が拝めた。で、羽村の黒幕はショーノだったってことなんですよね。センター長の木戸でなく。羽村がそういう顔してたからな。それってどういう顔ですか。うるせえな。他に言いようがないんだよ。まあ、まだまだそんな感じですよね。なんだよ。嫌味か。まさか。 僕は何か助けになれればと思って会いに来たんですよ。助けって？アドデック9に詳しい人を見つけたんです。お？この先事件を追うなら僕らもよく知っておかないと。とはいえ科学論文なんか僕らが見てもよく分かんないですよね。なあ。そこを分かりやすく解説してくれるって人がいて。へえ、そんなのよく見つけたな。Oh boy. なんで？シンペイ。実はその人、服部さんなんです。Oh, even worse。例の雑誌記者。Fuck this guy。服部さんはアドデック9の記事も書いてるし、何人も専农家に取材したとかで相当詳しいみたいです。だからってあんな奴に。冗談じゃないよ。でも、矢上さんがぜひにということなら教えて差し上げるって。Because of course he did. じゃあもう別にいいんじゃないか。今更論文の内容なんて。ヤガミさん。なんだよ。もしかしたら重要な情報があるかもしれないじゃないですか。せっかくの機会を無駄にしないでください。Fuck. But when you ask the devil for a favor, I mean he's not wrong. 服部さん、今日は九州一番星ってラーメン屋にいますから。お店を取材中だそうで。いいですね。お願いしましたよ。 I mean, it doesn't seem like we have a choice. New info has been added to your case file. Masamichi Shintani murder. Evidence updated.
Masamichi Shintani Murder, Persons of Interest updated, and Masamichi Shintani Murder, Case Synopsis updated. Also, it's called Micro Expressions, Hoshino-kun. And if you know exactly what you're looking for, you can read people like they're a fucking book. Okay, got some luck extract. Let's get this shit done. What the fuck is that supposed to be? Hattori-san? Ah, kore wa doumo, Yagami-san. Anta, moshikashite kiji no shashin sumaho de totteru? Ee, juubun kougashitsu desu kara ne. Ikemasen ka? Iya, betsu ni. Gurume reporter ni demo naru no? Atashi wa kyoumi ga aru koto wa nandemo tetteideki ni shuzai suru shugi na no de. Well, that's why you're freelance. You don't have a steady income. かかるのか? こっちの用は分かってんだろ? すぐ終わりますよ。 Oh, shit. Okay, well, in the meantime... Oh, you won't let me talk to him. Fine, I'll talk to the asshat. これで終わりました。どうもわざわざご足労いただきまして。 Fuck this guy.不思議なもんです。あなたと差し向かいでラーメンとは。I can leave if you want. まさかその日が来るなんてね。そういうのいいから。落ち着きませんね、八神さん。あんた、今も梶平の会長とはやりとりを？やりとりってほどのことは、向こうが呼びたいときに私を呼びつけるだけです。まあ記者としては仲良くしときたい相手ですしね。せいぜい利用させてもらいます。へえ。It's healthier that way, I guess. さんとも仲良くやりたいんですよ。だってほら、この間殺された新谷先生。あなたが第一発見者だったとか。I just want to punch this smug ass in his face. 今日はアドデックナインを解説してくれるんじゃなかったか。でなきゃあんたといる理由はないな。わかりましたよ。じゃあ。今日は一つ貸しってことで。Ugh, this is why I didn't want to talk to him. I just want to punch this guy in the fucking face, man. 一般的に新薬の開発というのは、まずその病気に効く化合物を見つけることから始まります。Uh-huh. それが新薬の候補になるわけです。Basic stuff, yeah. その効果を動物実験で試し、パスすればようやく臨床試験。臨床試験というのは要するに人体実験のことですね。そうやって何年も、いや、場合によってはもっと長い時間をかけて効果や安全性を確認し、新薬として製品化されます。どえらく大変なのはわかるよ。さて、これまでのアルツハイマー治療薬は、あくまで病状の進行を遅らせるものです。Right. 完治させるものは一つとしてありません。しかし、木戸博士のアドデックナインは、マウス実験で目覚ましい効果を上げたんです。もしそれが人体にも有効なら、人類はアルツハイマーを治すことができる。1年前の論文はつまり、そういう内容だったわけです。Okay. なるほどね。八神さん、今日本では80歳を過ぎると4人に1人は認知症です。例えば50代の夫婦がいたら、それぞれの両親4人のうち1人が発症する計算です。さらにその30年後、自分か配偶者が認知症になっている確率は2つに1つ。認知症は誰にとっても人ごとではありません。いずれ自分にそれと疑わしい症状が出たら、私ならすぐ診察を受けますね。中にはうまく病状の進行を抑えながら仕事を続けている人もいます。認知症は恐れるのではなく、備えるべき病気です。その時一番の敵は社会の無理解と無関心でしょうね。Did you really have to throw that barb? ではまず、
八神さんにアルツハイマーの概要を知っていただきますが、聞く気ありますか？ I mean, you'd do it even if I said no, right? And it is the only option. I have no other options here. Narukami is returned to the chat. 他に選択肢はないんだろう？結構。じゃあ始めますね。前提として認知症にはいくつかタイプがありますが、その7割が普段のアルツハイマー病です。脳にアミロイド β というタンパク質が蓄積することで発症すると言われています。すると神経細胞が死滅し、徐々に脳が萎縮してしまう。つまり頭の中にたまるカスみたいなのが脳を縮ませるってこと？かなりざっくり言えばですがね。ただそれさえ仮説の域を出ません。アルツハイマーにはまだわからないことが多いので。脳が縮むとどうなる？記憶に支障が出ます。そもそも記憶には明記、貯蔵、検索というプロセスがありますが、この最初の手順である明記ができなくなる。新しいことが覚えづらくなるんです。一つ私が印象的に思った例を挙げましょうか。 OK。 ある認知症患者に日付を聞いたとき、今日は何月何日と正しい答えが返ってきました。ところが今が西暦何年かと聞くと、1952年かな、など何十年も前の年を答えることがあるそうです。認知症ではそういった記憶の混濁が見られるというわけで。 OK、 Yeah, I get it. Continue. 大体理解できた。そうですか。じゃあそのアルツハイマーにアドデック9はどう聞くんだ？ええ、論文によると、実験マウスに投与されたアドデック9はオートファジーと呼ばれる細胞の自食作用を引き起こします。自食作用？自分のタンパク質を自分で分解する作用。自分を食べると書いて自食。その作用で脳にたまるタンパク質であるアミロイド β が瞬時に分解されるんです。 But couldn't that theoretically happen?、そのアミロイド β が消えた結果、マウスのアルツハイマーは完全に進行しなくなりました。しかも驚いたことに、死滅していたはずの脳細胞が一部機能を回復したんです。ある科学者はそれを、まるで脳の非常電源が入ったようだと言いました。もしこの作用を人体に対しても起こせたら、アルツハイマーを治せる。そうです。患者は世界に数千万人、今も着々と増え続けています。アドデック9が完成すれば、間違いなく莫大な利益を生むでしょうね。売る方にも買う方にも、まさに夢の薬です。 I see. If that's true, it really would be a big dream come dream drug. But my question is, if it affects proteins and it makes the body devour its own proteins, what's to stop it from going beyond the ones affected by Alzheimer's? Like, what if it actually starts attacking other proteins in the body? Like, healthy proteins. Proteins that we need. 本当にそれは夢の薬なのか？話がうますぎるってことは？はい。例えば、創薬センターの副所長は何かアドデック9に欠陥があると疑ってた。それを嗅ぎ回った結果、秘密を守る誰かに殺された。行きずりの喧嘩に見せかけて。秘密というとどんな？データの捏造とか薬の効果をでっち上げてたとか。うん、そういうことなら見当違いですね。ん？なんで？アドデック9は論文発表後、
マウスで何度も検証されていますし、それを裏付けるデータも揃っています。捏造なんてありえません。あの新薬はすでに科学的に証明された存在。 Okay, so then 確かなのか。確かです。むしろ私は論文に多少の荒があってもどんどん開発を進めるべきだと思いますね。認知症治療薬は世界中で開発が進められています。もしよそに先を越されたら国家的な損失ですから。木戸さんは慎重すぎますよ。いつまでも動物実験してる場合じゃありません。すぐにでも臨床試験に入っていい。臨床試験っていうのはつまり人体実験です。人体実験、まさか。どうしました？いや、じゃあアドデックナインには本当に何も問題ないのか？そうですね、これは強いて言えばの話ですけど、ん？アドデックナインの論文は筆頭著者が木戸さんとされています。なあ、実は論文に箔をつけるために名前を貸しただけみたいですね。シャオナオ、研究の実質的なキーマンは別にいて、ほら、あなたもご存知のショウノという研究員です。黒幕はショウノか。アドデックナインは木戸じゃなくショウノが作った。そのようですね。まあ単なる研究員の論文では誰にも注目されません。だからその道の権威の名前で発表される方が体裁も良い。でもよく聞く話ですよ。大した問題じゃありません。 I wonder. So what happens if they're actually testing humans but it's not having the desired effects? ショウの幼児、またあんたの名前が出てきたな。So, what if, and this is crazy, I know I just said it, but what if Shono and Kido are using the Kyore Yakuza that Hamura sends them as test subjects? No, wait, that doesn't make sense because, ugh. Specifically with the third one, Kume, he was killed hours after being last seen. My thought process is, what if this cure for Alzheimer's, it's not actually working out well in humans or as well as in the mice, and in order to cover their tracks they're just killing them off? I don't know, maybe I'm just overthinking it, but it's got to be connected somehow. Anyways, new info has been added to the case file. Masamichi Shintani murder, evidence updated. Masamichi Shintani murder, persons of interest updated, and Masamichi Shintani murder case synopsis updated. So now we get to go back to the office. Yo, 帰ったか。お帰りなさい。なんだ、みんな揃ってんのか。マイナスヒガシ。ハコネさんとの話どうでした？役に立ちました。まあ、多分。It's actually really interesting shit.No, we're not going to decorate the room. There's no time for that shit. Yagami-san, せっかくメンバーが集まってることだし、少し情報を整理しません？どうぞ座ってください。 Okay, nobody else wants to talk, so we're gonna have a seat. なに？じゃあ結局、アドデック内には何も問題なかったわけ？服部の話だとね。でも木戸が名前だけのお飾りだったっていうのは初耳です。そうなるとやっぱり庄野の方に何かあるんですかね。どうだろうな。ただそれより俺は
服部と話してて一つ気になる言葉があった。なんだよ。人体実験。 Yeah, he's on my track. ハドデック9はこれから人体実験に入る段階らしい。人体実験か。なんか連想しちゃうね。目をえぐられた死体とか。 Exactly. で、その人体実験がどう気になるの？いや、だからモグラの殺しがさ、アドデック9の例えば極秘の人体実験だったとしたらどうかなって。お前までマジで言ってんのか？ Yes, I'm serious. Fuck off. モグラの黒幕がショーノだとして、だとしてショーノが殺し屋に何人も殺しを頼んだってのか？やっぱおかしいか。もし人体実験だとしても、認知症の新薬試すのにわざわざ人を殺しますかね？ To protect 89。性癖じゃあるまいし。そこはほら、未知のものすごい副作用があったとか。殺したかったわけじゃなくて死なせちゃったんだよ。でも実験マウスが全然平気なんですよ。なのにいきなり人を死なせちゃうなんて。まさか。Yeah. そのまさかが起きたんだとしたら。じゃあアドデック9はマウスに無害で、人間には猛毒だったってことですか？ ああ。だからその副作用をなくすために何人も実験する必要がある。それで凶霊界の連中を何人も殺してたとか。If Shono needed to silence those Yakuza, he might have resorted to using the mole. 待った。そもそも薬の実験なら、その病気の患者に試さねえか？ Not if they didn't know it worked. 裏がやったやつらは別にアルツハイマーじゃなかったろう。そうだな。いえ、新薬の臨床試験は健康な人にもやるそうです。Exactly. 薬が人体に安全か確かめるために。最終的にはそうかもしんねえけど、やっぱ最初は患者からだろ。でもさ、勘弁しろよ。ちっとは話真面目に進めようぜ。 Oh, I think he's taking it very seriously, dude. 人体実験がどうのこうの、真面目に話せねえっつってんだ、アホが。アホ？全ての可能性をちゃんと考察しない人の方がアホですよ。おほー、バーゼー。じゃあ、あのセンターで殺されたワクってじいさんも人体実験だったのかもな。へっ。ん？いや。ヤガミさんが昔弁護した創薬センターの事件。あの時殺されたワクさんは確かアルツハイマーだったよね。He did. 当たりじゃないですか。 Yeah, I think you're onto something too. Thank you, Kaito. あの事件の被害者はワクっていうアルツハイマー病の患者だった。でも大久保新平は無罪になって、結局今も誰が何のためにワクを殺したかは分かってない。What if the motivation for that murder was a human experiment for 89? And I'm pretty sure I mentioned that as early as chapter 5. まあ落ち着けって。それ3年前の事件だろ？ Yeah, and? そんな前からアドデック9があったっけか？確かにアドデック9の論文発表は1年前ですね。でも当然研究はそのずっと前から始まってたはずです。 Exactly. え？ってことはマジかこれ。 Yeah. まだ何とも言えませんけど、この話もう少し掘り下げてみません？ Yes, it is. ショーノが3年前に人体実験をやったとして、なんで急にそんなことしたんですかね。本来なら臨床試験に入る前にもっと安全性を確認するでしょうし、ショーノの動機は何だったんです？ Let me think. Why would Shono have broken protocol and experimented on Waku? やっぱり画期的な新薬を早く人の体で試したかった。
His grandmother had Alzheimer's. うまくいけば世界を救うって新薬だ。それでも正式な手順を踏んで臨床試験をやるまでには時間がかかる。下手したら何年も。Yeah, it would have. そっか。でも小野のそばには認知症の患者がたくさんいて、ちょっとくらいの実験ならまずバレないでしょうし、逆にうまくいったら万々歳です。それですぐにでも世界を救えるなら、多少危険を冒してでも。でもその結果、小野はまさかの副作用で患者を死なせてしまった。Exactly. 3年前の事件についてはやっぱりそれによる事故だった気がするな。なるほど。ただし今は危険を承知で人体実験を続けている。モグラを使って。まだ仮説の段階だけど、今のところ筋は通ってるよな。さっきの八神さんの仮説でいくと、じゃあ大久保って本当に無実だったの？ Yes, it would. でもあいつその後恋人殺したよね。だから死刑なんでしょう。寄せすぎるな。その話はまた後だ。 Yep. No, no, I want to continue hearing what he has to say, because he's saying what I've been saying all along, that Okubo was set up. His Emmy died as a consequence to her speaking up at the trial that got Okubo acquitted. And he got pinned for it as a cover up for that. They were successful in covering up their Emmy's murder, but they weren't successful with Waku. So, yeah. 今までの話をまとめると、まず3年前、ショーノがアドテック9の実験中に事故で患者を死なせてしまった。ところがその人体実験は今も続いてて、だからハムラやモグラが凶霊界の人間を何人も殺している。 Exactly. いやでもさ、ショーノにヤクザとか殺し屋なんて動かせる？普通の研究員じゃ金もコネもないよね。それを持ってるやつがショーノのそばにいるとしたら、キド、ヤクザを動かせるような人？誰のこと言ってるの？That's a good question, actually. We know Shigeru Kajihara, but he was fighting to have the place shut down, so that wouldn't have worked out for them. Minister Kazami is possible, and so is Kido. Ooh, how badly do I want the SP? Definitely these two. It's definitely not Kajihira. Fuck. I'm going with it. 創薬センターのトップ、木戸龍介。なるほど。木戸ならセンターの金も動かせるでしょうし、そういえば裏社会とつながっているって話もありましたね。そうですよ。きっと軌道も一味です。いや、それはどうかな。なんだよ。だってほら、例の論文発表の時の記者会見、あの時の軌道の顔を覚えてない？あんな無邪気なドヤ顔してたんだよ。もし人体実験のことがバレれば破滅なのに。軌道ってそんなに肝座ってる人？まあそうは見えねえな。じゃあ木戸が人体実験のことを知らされたのはあの記者会見の後。 That's also possible. そういうことならどうです？あ、まず小野は何も知らない木戸をアドデック9の論文の筆頭執筆者にして全ての手柄も譲った。いや、yeah. 大喜びの木戸はそれをあの場で華々しく発表したんです。でその後実験で人が死んでるとか言われてももう抜けられませんよね。多分そうやってショーノは軌道を一味に引き込んだ。軌道の金とコネを通じて
羽村やモグラを雇うためにってことなら結構自然な流れじゃありません？ほうほう、なら小野と木戸の力関係は見た目と逆か。 Yeah, seems I was wrong about that. やっぱりモグラの黒幕は小野ですよ。じゃあその場合よ、最初に小野が殺し屋使ったのはいつだ？いつからモグラは動いている？ First time Shono actually used an assassin would have to be... Ooh, good question. Oh, yep, that is a very good question indeed. So, it could have been Waku when he died, but then wouldn't the assassin have just, when the assassin have just dumped the body instead of having to leave it for Okubo? I think that one was the accident, and as a result they just dumped the body in Okubo's transport truck where Okubo found him, and then the rest is history. I want to say it's actually 6 months ago with Hashiki died, because we're clear that there was an assassin there. And then just recently was the Kyoreg Yakuza being killed. I have a sneaking suspicion if I choose the 6 months, though, I'll be wrong. But I'm going to try it anyway, because I'm pretty sure if it's not 6 months ago, then it'll be Waku. 半年前にハシキを殺したのはモグラだったと思う。 Excellent. なんでだ？ショーノにとってアドデックナインを嗅ぎ回るハシキは目障りだった。でも犯行当時ショーノにはタクシーに乗ってたってアリバイがある。この時ショーノは別の誰かにハシキを始末させたんじゃないか。 Exactly. じゃあ例の黒いレインコートの男がモグラだったってことですか？ああ、腕のいい殺し屋なんてそう何人もいないだろう。確かにな、俺もそう思う。ハシキが殺されずにいたら、そのうち例の人体実験にも気づいたかもしれない。ええ、そうなったらショーノたちは破滅ですから、ハシキを始末しようとするには十分な動機です。What's wrong? いろいろ辻褄は合うってわけ。いや、でもな。 Looks like Sugiura still isn't totally on board. 言いたいことがあるんだろ？言えよ。 Brainstorming session, man. 今までの話ってさ、あくまで全部仮説でしょ。おまけにこれ、ちょっと八神さんに都合良すぎない？ん？都合良すぎってなんだ？3年前にセンターで患者死なせたのが小野って言うんなら、じゃああの事件で疑われてた大久保は完全に潔白だったってことでしょ。あは、そうだ、判決通り、あいつは本当に無理。 Oh, you're still on about the murder he went on。 その後恋人殺してるよね。包丁で何度も刺して火までつけた。禁酒してたはずが相当酒臭かったってね。結局あいつ本当は殺人鬼だったじゃない。だからみんな騒いだんでしょ。センターの事件で大久保を無罪にしたのが間違いだったって。やっぱりあれも大久保の仕業だったんじゃないかってね。でも八神さんとしては大久保が判決通り無実だったと信じたい。そして寺沢恵美が死んだのも自分のせいじゃなかったと思いたい。違う？ Wow. いい加減にしろ、杉浦。人の古傷なんだと思って。I mean, he's got a point, though. 僕はもともと自分が感情に振り回されやすいって自覚があってさ。だからフェアでいようっていつも努力してる。なんだと？さっきの八神さんの仮説を進めるなら、まず大久保の潔白を確かめなきゃ。Yeah. 創薬センターで枠っておじいちゃんを本当に殺してなかったかどうか。He's absolutely right. そんなもんどうやって確かめんだ。
大久保に聞くんだよ。センターでの事件、君は本当に無実だったかって。大久保と直で会えってのか。でも死刑囚と会うには。弁護士なら死刑囚とだって面会できるでしょ。Okubo Shinpei is still in jail. I could meet him, but... 彼は俺を憎んでる。寺沢恵美の件で大久保はずっと無実を訴えてた。でも俺はそれを見捨てたんだ。もう諦めろってな。それでももう一度大久保って人間を見とくべきじゃないの。八神さんは本気でこの事件を追いかけたいんだ。 He has to go back to the past. 星野君。はい。大久保新平と面会する。手配。頼めるか。わかりました。拘置所に連絡します。その間に俺はもう一度大久保の裁判資料を見てくるよ。源田先生のところに行ってくる。はい。New info has been added to your case file. Hashiki Tori murder. Persons of interest updated. Okay, so the plot thickens. And we're finally gonna have to revisit the case that Yagami has basically been running from. Hi, Genda. どうした、Yagami?3年前の裁判資料を見せてもらえますか。創薬センターでの件です。これから大久保新平と面会しますんで。え？なんでだよ急に。わかりました。資料は私が用意します。悪いね。 Thanks Saori-san. Thanks for not asking questions. どうですか八神さん。ん？あ、ありがとう。そっちのファイルは？寺沢恵美さんの件がまとまってます。こっちも必要かと。いや、それは大久保新平と話すなら見といた方がいいと思います。 Might be a good shout. 必要なければ置いといてください。後で片付けます。 She's a smart one. I mean, we're gonna look. Terasawa Emi, 事件当時26歳。2015年12月2日23時頃、火災後のアパート2階より焼死体となって発見。胸部には生前刺されたとみられる傷が15箇所確認。死因は失血死。気道にすすがないことから煙は吸っておらず、つまり火災前にすでに死亡していたとみられる。警察は被害者の同居人大久保新平を現行犯逮捕。凶器とみられる出刃包丁からは同人の指紋が検出された。また援助中のアパートから消防隊に救出された際、大久保は酩酊状態にあった。大久保さんは異常者じゃありません。6年前に暴力を振るってからは一滴もお酒を飲んでません。しかし大久保は飲酒した記憶はなく、目が覚めたら火に包まれていたと供述。そして逮捕直後から一貫して無実を主張。八神。はい、ゲンダ。どうしてもやんなきゃならねえのか、大久保との面会は。はあ、ええ、そうみたいです。何のために？3年前の創薬センターの事件で大久保が本当に無実だったか、その真実を確かめるため。そんなことがちょっと面会するだけでわかるのか。
さあ、でも彼とはいつかまた会わなきゃって気はしてたんです。And he's just put him off. 大久保新平は確かに俺の弁護で無罪になりました。でも潔白を示す動かぬ証拠を見つけたわけでもなかった。あの無罪は大久保が黒とは言い切れないってだけの判決で、彼の周囲にとってそれは結局灰色の決着だったようです。大久保は職場に復帰もできず、ネットには住所も個人情報も晒されてました。 So he was greatly harassed. 彼はほとんど外出もできず、夜寝るときは毎晩睡眠薬に頼った。でも俺はそんなこと知らなかったし、興味も持たなかった。そして大久保はある日、ずっとやめていた酒を飲んで恋人に包丁を。お前はそれを自分のせいだと。 Why did Shinpei Okubo kill Terasawa Emi? If it's anyone's fault. 俺が殺人鬼を無罪にして、そのせいで寺沢恵美は殺された。思い上がってんじゃねえぞ若造。20年前、お前の親父さん八神弁護士の最後の裁判覚えてるよな。ええ、忘れもしません。親父さんが弁護したのは15の女の子を乱暴して死なせたって犯人だった。日本中が死刑で当然だと声を荒げた中で、親父さんは無罪を勝ち取った。その時殺気だったマスコミの取材に八神弁護士はこう答えた。弁護人の務めは真実の解明ではない。検察が人を裁くに足りる証拠を揃えたか、それを見極めるだけだってな。あの状況で毅然とそれを言ってのけた。そりゃすげえ勇気だ。そういう強さを見てお前も弁護士に憧れたんじゃなかったか。きっかけはそうでした。でもあの裁判の後、俺にもいろいろありましたから。ふん。ああ。親父が無罪にした被告人はもしかしたらやっぱり黒だったのかも。釈放後すぐ姿をくらました。すると怒りの矛先はそれを弁護してた親父へ。そして俺の両親は、いや、被害者だった少女の父親にめった刺しにされた。I remember hearing about that. That must have been horrible to walk into. それでも親父さんは弁護士として何も悪いことはしちゃいねえ。真実を見つかるのは俺らの義務じゃねえし、大体そんなもん神様でもねえ限り無理なんだよ。And that's why Yagami is no longer a lawyer. 大久保を無罪にした時、弁護士がやれる限りの仕事はきっちり果たしてた。俺が保証する。お前も何も悪いことはしちゃいねえ。先生の言ってることは正論です。でももし自分の弁護のせいでその後知ってる女の子が焼き殺されたかもしれないとしたら。何？もし先生が俺の立場でもそれは正論だから悪いことはしてないから仕方ないことだって片付けられますか？いい加減にしろ！お前はいつまで過去を引きずる気が済むんだ。生きてる限りですよ。He'll carry it with him. He doesn't want to forget because he feels like it would be an insult. 星野です。大久保新平と面会できます。七福通り西のタクシー乗り場でいいですか？
僕も今から向かいますね。わかった、ありがとう。お気遣いありがとうございました。俺が言いたいことはもう全部言った。どうせ聞きやしねって分かってんだろよ。 Oh, he listened. He just doesn't agree. 源田先生、ん？真実を神様だけに預けていたから、俺は過去を引きずったままなんです。New info has been added to your case file. Terasawa Emi murder. Evidence updated. Terasawa Emi murder. Persons of interest updated. Terasawa murder. Case synopsis updated. ヤガミさん、こっちです。いよいよあの大久保に会うんですね。どうぞ、先乗ってください。どちらまで行かれますか？東京デテンションセンター。それでは、出発いたします。Wow, it's been a while. お久しぶりですね、八神先生。ああ、久しぶり。すいません、人と話すの久しぶりで声が。Yeah. 大丈夫、ゆっくりでいいよ。雰囲気変わりましたね。まあ、Not a lawyer anymore. 君の弁護をしてからはもう法廷に立ってないんだ。弁護士を辞めた。代わりに探偵を始めた。神室町で便利屋もどきの。俺のせいですか？いや。Lie. うん、悪い。今日はこんなこと話しに来たわけじゃないんだ。3年前の創薬センター、あの事件、君は本当に無実だったか？ええ。 Oh boy. 何言ってんです、ふざけないでください。俺は無実です。そのセンターの事件も、エミの事件も、俺は何もやってないって何度もそう言った。あんただって聞いてたろ。なんで誰も信じてくれないんだよ。エミちゃんの件では検察に証拠が揃ってた。俺なんかの弁護じゃ無罪にできなかった。できるわけありませんよ。あんただって俺を疑ってたからね。ちゃんと気がついてたよ。俺の無罪を訴えるたんびにさ、あんた何度も吐きそうにしてたじゃない。あの、じゃあ二つの事件、本当にあなたは潔白？そう言ってきた。源田法律事務所の星野と言います。八神さんと私たちは創薬センターの事件である仮説を立てたんです。それがもう俺には関係ない。でも真犯人が誰だったか聞きたいでしょう。創薬センターの研究員で、省の幼児、
覚えてます。え？この人が真犯人？でもなんで？今説明するよ。あの事件は新薬の人体実験による事故。それが俺たちの仮説なんだ。ショーノは実験台にした患者を想定外に死なせてしまい、その死体を慌てて隠さなきゃならなかった。だから俺のトラックに死体を隠した。そう、それ自体はショーノの急場しのぎでしかなかったんだと思う。もし君が死体のことを通報してれば話は変わってたはずだ。でも現実にはそうはならなかった。 Maybe the police would have actually suspected Shono instead. 俺が死体を山に埋めたから。君が死体を山に埋めたのは実はショーノにとっても幸運でしかなかった。おかげで警察が奴を疑うことはなくなってしまった。くそ、あの時はどうかしてたんです。車の荷台を開けたら急に死体があって、でもそんなの警察が信じてくれるわけないって。俺には前があるし、何言ったって信じてもらえない、そう思ったから。やっぱり本当に君は潔白だったんだな。当たり前でしょ。 It is to him now. 分かった、ありがとう。ヤガミさん。ヤガミ先生、俺はエミのことも殺してないんですよ。そっちの方は何も聞いてくれないんですか。もう確かめようがないんだよ。 No。 俺だって君が無実であってほしいって3年前にやれることは全部やった。ほんの少し焼け残ってた証拠は何度も調べた。今になって新証拠でも見つかるか。 Yes。 じゃあエミを殺した犯人はいつか俺が死ぬのを笑いながら見るわけですね。 Pretty much。 あの世でエミに合わせる顔ないよ。俺もあんたも。八神さん、ん？僕は源田先生のところに戻りますけど、八神さんはどうします？どうかな。多分テンダーに顔出しに行く。今夜は、少し飲みたい気分だからさ。八神さん。大丈夫。いいからもう行きな。It's only hard because Yagami is too afraid to ask the question about Terasawa, because I think if he were to ask and he'd get the answer of no, I didn't do it, and if he were to look deeper and discover that he really didn't do it, then that means Yagami can't say that he did everything he could 3 years ago. He did everything he could for the first trial, but he gave up during the second. And he just doesn't want to have to face that. Or at least that's the sense that I'm getting anyway. Someone tells me I'm not going in.綾部の弁護やるんだって。いや、黒岩。お祝いを言わないとな。法廷に復帰すんだから。法廷に立つわけじゃない。
弁護人の調査に協力するだけだ。新谷弁護士はお前の兄弟子だったんだろ。なのにその犯人を弁護するのか。お前、自分が周りとずれてるって気づいてねえだろ。人殺しを無罪にしたりよ。いい迷惑だ。新谷を殺したのは綾部じゃない。凶器は綾部の銃だった。弾の線条痕が一致してる。いや。犯人はそうやって綾部をはめたんだよ。あんたには何も見えてないのか。なら、そっちの方がよっぽどずれてる。好きに言え。I'm gonna get attacked by cops, aren't I? Oh! Who the fuck are you? 誰だ、あんた。俺に何かよ。まあな。You're not the mole, are you? What the fuck?ただの脅しじゃないってわけか。もうお遊びは終わったんだよ。やめ。え？俺？八神さん！星野君来るな！下がってろ。え？そいつ、なんかちょっとやべえやつかも。そうみたいですね。Yes, that's right. Back away. Back away. Stay out of this.死ねえや、ヤガミ！ファーク！ホー！アウ！ホーリーファーク！One of these left, or at least two. Fuck that guy. Pshh.
大丈夫ですか、八神さん。ああ、今のやつただの脅しじゃなかったな。え、俺を本気で殺す気だった。ハムラの手下ですかね。Not so much。 カイトだ。大久保の面会うまくいったか。それより今殺されかけたよ。多分ハムラの手下に。 Oh yeah, maybe actually。 カイトさんも気をつけろ。今どこだ。事務所の近くだ。杉浦もいる。そこは離れた方がいいな。ならいいとこがあるぜ。ん？奨励会のアジトだよ。 KJ アートだ。あそこならハムラも手が出せねえだろう。 So we're gonna crash Kyore again? 俺らちょっと前に塩屋とやり合った気だし、あいつ絶対怒ってるだろう。大丈夫だって。こっちも梶平会長のお墨付きなんだからよ。 That is also true。 言ってる。お前もすぐ来いよ。 KJ アートで待ち合わせた。大体聞こえてました。よし、じゃあ行こう。わお。奨励会のアジトなんですよね。そう。やっぱり緊張しちゃうんですけど。俺もだよ。八神さん、そちらのお連れさんは？源田法律事務所の星野です。そうですか。もうカイトさんが先いらしてますわ。あいにく塩屋は不在ですが、村瀬がお相手しますさかい。どうぞ奥へ。I'm sure he will be。 No lootables? Okay, fine. Fine, I'll go where I'm supposed to. Where the fuck are we supposed to go? Oh, sorry.
he's not here. Are we meeting up on the roof? Okay. For real? For real, for real? Is this what I'm walking into? Oh, this is Yagami-sensei. Please, Nakae. Eh? Yeah, this is the goblin. Please forgive me. Kiss ass. Yagami-san の言うことは何でも聞くようにと。そう、梶平会長から。で、肩揉んでくれっつったら、本当に揉んでくれてな。村瀬、いいやつだったんだな。You're downright squishy! 調子に乗りすぎだって。Yeah, let's not. 今度は、塩屋にも肩揉ませてみるか。いやー、そらさすがにやめといた方がええですな。ま、どうぞおかけになってください。Very interesting. なるほど。じゃあ創薬センターの件、やっぱり大久保は白なんだな。彼の反応を見る限りは。もしかしたら恋人を殺した件でも無実じゃないかって、僕にはそう見えました。ああ？いや、その話はいいんだ。ふん。それはそうと、八神先生。あの人は？やっぱり気になる？突っ込んでもええですよね。悪いけどあいつはヤクザが怖いっつってね。そっとしといてやって。そうでっか。ほなまあ。とにかくこれでますます小野が臭くなったってことでしょ。こうなったらショックで小野に当たるか。Yeah. We just have to confront Shono about it directly.この間の様子じゃアポ取れないと思いますけど、ショーノもキドも。Probably not, no. アポなんて入れないよ。これからセンターのロビーでショーノを張る。出てきたところは当たればいい。張り込みか。めんどくせえな。いや、カイトーさんは留守番だ。アウチ。カイトーさんじゃ目立ちすぎるだろ、あんなアカデミックなとこ。That's true. 星野くんはもう源田先生のとこに戻った方がいいしな。はい。でも、オッケー。じゃあセンターには僕が一緒に行くよ。ああ、頼む。どちらまで行かれますか？ We would like to go back to the ADDC. それでは出発いたします。バカでかいな。なんなのここ。あんまりキョロキョロすんなよ。なるべく目立ちたくない。ショーノが出てくるまでここで待つ。でもさ、ショーノもう家に帰ってたりしない？ちょっと確かめようよ。下手したら僕ら一晩中待ちぼうけだよ。It's fair. Let's ask the receptionist who was so very helpful to us the last time.あのちょっと伺いたいんですけど、はい。アドデックナインの庄野さんってもうお帰りですか？いえ、いつも遅くまでいるので多分まだ。お約束ですか？別にそういうんじゃ。こんばんは、八神さん。ん？Oh, hi! この間庄野のところにご案内しました、橋本です。 We didn't get you in trouble, did we? あ、そうでしたか。どうも。またショーノに何か？いや、いたよ、ヤガミさん。ショーノだ。失礼。どこだ？あそこ。階段で話してる。It's gonna be a chase, isn't it? Or a tailing. One of the two. 行こう、ヤガミさん。怪しい。Oh, kitty! Where's the kitty?A few moments later. Oh, there you are. これは… Oh, look, a cat. ん? There are some researchers talking over there. Ayashina. Is that? No, that's not him. ん? Is that Kido? I'm looking for Shono, though.
No, that's... I think Shono's shorter than that. Fucking hell. Eventually. Oh, there he is. There's the fucker. Found him. We stop investigating for now. Yoshi, go. Yeah, oh, for fuck's sakes! Kamurocho no tantei san da. Fuck! Anta. Anata ni wa mou kono center ni wa chikazuite hoshiku nai desu ne. Senjitsu benggoshi kai ni mo kougi shita hazu desu ga. Jimu jikan no kata deshitakke? Kousei roudoushou no. Ichinose desu. Senjitsu mo koko ni irashite mashita ne. Zuibun hinpan ni korarete teru you de. Ee. Adodeck 9 no seikou wa kokka senryaku no hitotsu desu. Tokki ya hoseibi nado kochira de uchihawaseru naiyou wa taki ni watarimasu node ne. Aha. Shuei ni oidasareru mae ni okaeri ni natte wa. Fuck. Yarareta ne. Ano ojisan no sei de shou no wa keikai max da yo. Yeah, you will. もうロビーに降りてこないかも。どうする？行こっか。There's always the doctor that we brushed off. 橋本さん、先ほどは失礼しました。いえ、申し訳ないけど、さっきの見てました。ショーの先生に逃げられちゃいましたね。ええ、少し話したいだけなんですけど。うん。でも本当にお忙しい人ですから一日中研究で帰宅は3日に1回なのに毎朝欠かさず入院棟の患者さんたちを回診してて、uh-huh. 本当に頭が下がります。 Yeah, sure. Shono makes his rounds every morning. 朝の回診っていうのは、ええ、Shono先生の日課で毎朝入院棟を見回るんです。もう何年も続けているそうで。Yep. ああ、確か3年前もそうでした。そういう熱心さがすごい新薬を生むんですよね、きっと。すみません、私もそろそろ行かないと。どうぞ。失礼します。ショーノの研究室はセキュリティ的に入り込みづらい。ゴールドのカードキーっていうのが。But the patient's room on the other hand.付属病院の方はそうでもないはずだ。時間も明日の会診までたっぷりある。じゃあその朝の会診でショーノを待ち伏せるってこと？ああ、それには夜のうちに忍び込んどけばいい。なるほどね。ならどっから侵入する？案内板を見て考えよう。What the fuck?Exploding furniture, Jesus Christ. Wait, did I even take damage? I don't think I took damage. Nanda. Okay. Ayashii na. So that's where we are. Center choshitsu. Director's office. Kido no heya da. Ima wa yō ga nai na.怪しいな。このゲート付属病院に続いてるな。ただここを通るにはやっぱりカードキーが必要になる。なんだ。開発研究棟ショーノの研究室がある。ただ気楽に入り込めるセキュリティじゃない。じゃあ関係者からカードキー奪う？ゴールドのやつ乱暴だな。相手は善良な研究員だぞ。やっぱり病院から入り込んで朝ショーノを待つ。これが現在地だな。センターの受付ロビーだ。なんだセキュリティゲート。
ここから奥が開発研究棟だ。これはセンターの付属病院。確かこの4階フロアに枠老人の病室があった。 Is there any way I can sneak into the hospital? どこだ？病院の地下。Oh yeah. 搬入口だ。出入りの業者なんかが車を止める。忍び込むならここ。There we go. There we go. 地下駐車場から病院に忍び込むわけね。Yep. ああ、まずは侵入口の下調べからだ。一旦外に出よう。行こう、八神さん。Oh boy, security. We're leaving! Yagami 探偵事務所さん。そうだけど。警備担当のマシコと申します。事務次官よりしっかりお見送りするよう言いつかりました。一ノ瀬さん。ねえ、見てわかんなかった？今帰るとこだったじゃん。恐れ入りますが、やはりお送りさせていただきます。見送りだけにしては頭数が多いな。Right? ねえ、どこに連れてっけ？いい加減答えなよ。Oh boy, I think we're about to be the latest victims. その辺でいいか。Oh, they're gonna beat us up. マシコさんだっけ？一ノ瀬は俺らをどうしろって？もう二度とここへ来る気が起きないようにしろと。はあ、何それ。 Right? ここの守衛はそんなの持ってていいのか？ダメに決まってんだろ。趣味だよ、趣味。 Yeah。 今は仕事じゃないってことか。なあ、ただのお遊びだよ。だからたっぷり楽しませてもらおうか。探偵さんよ！カザミ's gonna be so disappointed. Should've refueled before I did this. Yeah.
Thanks for the clothes, assholes! Oi, もう手振らなくていいよ。連中のおかげで、かえって簡単に潜入できたね。結果的にはな、事務次官のおかげだ。Huge help. Did we take the glowing stick? Please tell me we took the glowing stick. ここは、3年前と変わりない？ああ、同じだな。Oh, sorry.行こっか。入らないの？中入ったらもうタバコ吸えないだろう。あとは大丈夫だ。ここで夜明けを待つ。ふん。Hope you brought a book. ヤガミさん、ショーノのことはどう責めるつもり？手持ちの情報を全部ぶつけるだけだよ。あとは向こうの出方次第。駆け引きはなし？ああ、時間さえあればじっくりやりたいけどな。でも多分綾部の裁判まで翔野と話せるチャンスはこれっきりだ。 That's true. かもね。だったら駆け引きや出し惜しみしてる場合じゃない。そっか。じゃあさ、僕も翔野のことでちょっと考えたことがあるんだけど。 Oh really?なんだよ急に。3年前の創薬センターの事件、あの時ショーノは大久保に濡れ衣を着せたってことだったよね。ああ。でも八神さんの弁護で大久保は無罪になった。だったらその後警察は別の真犯人を探さなかったの？ They should have. もちろん探したとは思うけど、あれからすぐ大久保くんが次の事件を起こしたろ。 Exactly. だから多分その後は大して捜査してないだろうな。 And thanks to that, Shono's escaped consequences for what he did. そうだよね。あれで彼の正体は殺人鬼だったと知れた。なら最初の事件で患者をやったのも大久保だったろうってみんながそう思うようになった。でもその状況ってさ、誰かさんにとってはめちゃ好都合な状況だよね。ん？センターで人体実験をしてた真犯人、ショーノにとってだよ。 Yeah, he's definitely not working alone. つまりさ、寺沢恵美を殺してその罪を大久保に着せる。 Thank you. そこまでやる動機が、あのショーノにはあったんじゃない？ He absolutely did. じゃあ、そのためにショーノはエミちゃんを殺したと。でもそんなことが。 Yep. お前いつからこのこと考えてた？八神さんが今の大久保の様子話してくれたでしょ。その時からなんとなく。俺は大久保くんがエミちゃんを殺したんじゃないとずっと信じたかった。でも信じきることができなかった。エミちゃんは本当にいい子で。 She was. 彼女を殺した人間を、大久保くんを絶対に許せないと思った。なのに犯人は大久保くんじゃなくて翔野だったのか。 Then Ukubo has been 僕の話は証拠もないし、無責任に推理しただけでケツまで持てないよ。でもこれでますます翔野に会いたくなったんじゃない？ It does actually. ああ、こんなに朝が待ち遠しいのは生まれて初めてだ。So that's how we're going to end the chapter, because I'm going to be very disappointed.
I am not disappointed. Hi, Shono. We want to have that talk. Shono-sensei, nanika? Dou yatte koko ni? Anta ni doushitemo kikitai koto ga atte ne. Watashi ni ieru koto nante arimasen yo. Liar. Kimi tachi, warui kedo kyou wa makaseru kara. Watashi wa kore de. Ojikan wa torasemasen yo. Shisurei. Anata gata wa koko ni ite kudasai. Shuei wo yonde. Shono! Sorry, guys. Fucking hell, really? I don't want to punch doctors. Shono, wait! Fucking cowards. And timer. Fuck off. Shono, mate! Mate! More security, really? Oh, for fuck's sake. Shono, this is 3 minutes. More quickly, come here. Ow! Ow! I don't have time to deal with you! Oh, fuck. Don't have time for this. Take the fucking stick. No. We're talking now. Fucker.
You killed Emmy. Akira! Oi! Hayaku agiru da! Kono byoushitsu de anta to hanasu koto. That's true. This is Waku's room. Koko datta ro. Waku tte kanja ga haitte ta heya. Sono kanja o anta wa Adodeck 9 no jikken dai ni shite shinaseta. Tegara wa asetta ka? Ninchishou kanja ni nani shita toko de bare ya shinai to? Nani o itte ru ndesu? Hayaku koko kara dashite kudasai. Hanzai da yo kore wa. True. じゃあ帰るけど本当にいいのか何が気にならないのかな俺らがあんたの秘密をどこまで掴んでいるのか何です言っている意味がモグラを動かしてるのはあんただなはあ私が何ですってモグラの窓口は松金組の羽村あいつらの仕事には満足できたか言いがかりはよしてください何を根拠にあなた方は今のはまずいな正野さんはあんたは日々新薬の研究に忙しいはずだろそんな人がカムロ町の隠語を知ってちゃおかしいあんたはまずモグラが何かを俺に Exactly モグラって Nope, too late よくできました。カムロ町で人の目をえぐる連続殺人鬼。それがモグラだよ。そのモグラが生まれたきっかけは、3年前のあの事件だ。あの日、あんたはここで寝てた枠さんにアドデック9を試したな。時間は多分深夜だったはずだ。Mm-hmm. だから死なせた患者をこっそり部屋の外へ運び出せた。Are we finally getting the truth? Waku-san が死んだのは、あんたにとっても想定外の事故だったんだろう。とはいえ、あんたは人目につく前に死体を隠さなきゃならなかった。死体は、やっぱりランドリーカートに入れて運んだのかもな。あんたはとにかく死体をどこか遠くへやりたかった。その後、シーツの回収に来た大久保新平のトラックが、朝8時前に到着あんたは隙を見てその荷台に死体を紛れ込ませた、yep. ただしこれじゃあいずれ死体を見つけた大久保が警察に通報するだけだ何の解決にもなってないすぐに誰がトラックに死体を入れたか犯人探しが始まるそれでも他にどうしようもなかったんじゃないか He had to play. He had to gamble. 多分あんたにとっても悪あがきでしかなかったはずだ。ところが死体を発見した大久保新平は過去に傷害の前科があり自分が警察に疑われることを恐れた。So he simply buried the body. そして枠さんの死体は山に埋められ後日大久保本人の自供で発見された。大久保君には感謝したろ。あんたが罪を逃れたのは実はほとんど奇跡だよ。そう思わない？さっきから何を言ってるのか。ああ。けどそんなあんたに都合の悪い奇跡も起きた。大久保君の無罪判決だ。彼が無実なら真犯人は別にいるってことになる。そのまま放っておけば。またあんたに疑いの目が向くかもしれない。そこであんたは悪魔に魂売ったんだよ。何の話です。とぼけんなよ。You killed Emmy。俺が何言おうとしてるかあんたに分かってんだろ。あんたは大久保を陥れるためにある人物を今度は計画的に殺意を持って殺した。ある人物。誰のことですか? Emmy. The person Shono killed to free Okubo was... Terasawa Emmy. あんたにとっては同僚でもあった。
大久保新平の恋人。あんたは彼らのアパートに押し入ってまず寺沢恵美を刺した。資料によればその傷は少なくとも15箇所だ。 He must have been very angry with her. 知りません。大久保君が毎晩睡眠薬に頼っていたことは彼女に聞いてたのかな。あんたの犯行中目を覚ますことはなかった。断酒してた彼が酒臭かったのもあんたの細工だ。 You just covered him with booze. 大久保君に酒の侵入したか。 Oh, yeah. Injected works too. アルコールの血中濃度が上がる。 But you had to be precise. 死ぬとこだから。 Yeah. もしそうなっても別に構わなかったんだろう。大久保君が酒を飲んでたであろう状況さえ演出できれば。そうやって大久保の犯行に見せかけるとあんたはアパートに火をつけた。何を根拠にそんな。安心して。 Nah, we're not done. まだ証拠はないよ。でもさっきの推理で間違ってない。あんたの目を見ればわかる。なあ、Micro expressions. もしかしたらこんな風に考えてないか。アドデックナインが完成すれば多くの人間が救われる。 And thus it excuses what you've done. だから自分は正しいことをしてる。正義だってな。人が一番残酷になるのは自分に正義があると思ってる時だ。でもあんたのそれは本当に正義か。何をしてるんだ君たちは。どうも、ちょうど今帰るとこですよ。アドデックナイン、まだうまくいってないみたいですね。人体実験はまだこの先も必要なんですか。大丈夫、ショーノさんは何も白状してません。 But your reaction just confirmed it. でも Micro expressions. 全部暴き出してやるよ。俺にはその権利があるはずだ。Goodbye. Three years earlier, Tokyo PD interrogation room.おっと、すまんすまん。足が滑っちまったよ。痛かったか？ Interrogation for Emmy's murder? 俺はやってません。何もやってないのに。てめえに泣く資格なんかねえよ。寺沢恵美がいた時、yep. 何度もあの子を刺したろうが。 He had no idea.Tokyo Detention Center. And it's just Yagami this time. I believe you.持たせられない状況だけどさ。はい。君は You're innocent. 無実だよ。今まで誰も殺してなんかいない。That's all he needed to hear. だから俺はエミちゃんの仇を討つよ。君もここから出してやる。約束する。もっと早くこの言葉を君に言うべきだった。
なのに俺は3年も本当に長いこと何してたんだ。He has to acknowledge that. 俺に For a little more time. もう一度チャンスくれるか。 Oh, he is so happy. Oh. もちろんです。こっちこそ。 It should be me. Asking you. よろしくお願いします。矢上先生。Ah, finally. Ah, the tear physics are beautiful. I love it. They even did the redness of the eye well. Oh, and that's how we end it too. Beautiful, beautiful. Oh my gosh. Okay, so the lots to unpack here. Everything that I've said since chapter 5, actually since the first part of the game, has been basically spot on. Shono all but admitted to his role in this. Kido definitely knows, and his reaction was very telling as well. But most important of all, Yagami has finally faced the truth, and he is now willing and able and capable of looking into things further and proving Okubo's innocence and avenging Emmy by prosecuting, or rather by trying to get justice against the person who was truly responsible for murdering her. We've reached full circle. It only took 9 chapters to get here. And on top of that, the drug is not so hot. It works well with mice. It does not mix well with people. And Yagami is on a collision course to prove that fact as fact. But unfortunately, this is where we are going to leave it off for tonight. So, thank you for watching. I hope you enjoyed the video. If you did, please leave a like or subscribe. If not, leave a comment below letting me know what I can do to improve. And until next time, ciao.